szefami Urzędu do Spraw Studentów z Warszawy. I faktycznie zostało zaktualizowane wiele rzeczy, o których wcześniej na Państwo słyszeli w mediach. Ja przyniosłam nasz model, który jak Państwo wiedzą, powstał zespół do spraw modelu integracji migrantów w Gdańsku. I od razu powiem, że to była inicjatywa oddolna obywatelska. Natomiast urząd włączył się w to działanie i zaprosił wszystkie możliwe podmioty ze wszystkich możliwych sektorów do współpracy i zespół został powołany zarządzeniem prezydenta miasta Gdańska i pracuje już od maja. Spotyka się raz w miesiącu, pracuje w 8 grupach tematycznych. Prowadzę taką aktualną wersję modelu, bo ona jest cały czas pod 4 w kopie, ale ona jest cały czas aktualizowana, bo cały czas na spotkaniach dyskutujemy, co powinno być wypełniane, co powinno być zmieniane. Także cały czas jest to na bieżąco aktualizowane. Jeżeli chodzi o, także jeżeli będą Państwo mieli pytania do tego modelu, to zapraszam. Natomiast chciałam powiedzieć od razu na początku, że ten model nie jest absolutnie żadną polityką migracyjną. To jest tutaj to jest inicjatywa nasza lokalna i ma odpowiadać na potrzeby imigrantów, którzy już tutaj mieszkają, którzy już tutaj żyją i z jakimi trudnościami mogą się spotykać, tak jak właśnie mówiła Karolina. I teraz tak, jeżeli chodzi, bo to na pewno jest, pewnie będą Państwo chcieli wiedzieć, bo to jest bardzo duży szum medialny wokół tego tematu. Natomiast tak naprawdę to chodzi teraz właśnie sprawdzam dokładne dane, że chodzi prawdopodobnie o 7082 osoby w przeciągu 2 lat o przyjęcie tych osób do całej Polski na 2016-2017. I tak naprawdę to, tak jak właśnie Urząd do Spraw Studentów podkreślał, że będzie to robione etapowo, czyli maksymalnie po 150 osób w jednej, za każdym razem. No więc licząc to na całą Polskę i no, możemy sobie wyobrazić, że to naprawdę nie będzie duża liczba osób. No i znaczy, my rozumiemy też, że to jest teraz taki jest faktycznie temat i wokół tego się dużo mówi, ale też chciałam Państwu polecić, nie wiem, pewnie Państwo widzieli, taką bardzo dobrą akcję informacyjną Urzędu Spraw Cudzoziemców, którą się nazywa też w Gazecie Wyborczej. Uchodźcy w Polsce więcej wiedzy, mniej strachu. To jest też do pobrania na stronie Urzędu do Spraw Cudzoziemców. I tutaj faktycznie są wszelkie wątpliwości. Jeżeli chodzi o Urząd Miejski w Gdańsku, to jako jednostka samorządowa on nie ma nie ma mocy decyzyjnych w kwestii przyjmowania uchodźców. Za to odpowiedzialne jest Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i podległy mu Urząd do Spraw Cudzoziemców. I na tym poziomie jest regulowana ta polityka migracyjna. Na tą chwilę, na ten stan obecny, wiadomo, że po teraz zmianie rządu również Urząd do Spraw Cudzoziemców jest troszeczkę zawieszona w decyzjach. Teraz do 15 grudnia ma przygotować plan plan operacyjny, który będzie obejmował te wszystkie zadania związane z przyjęciem uchodźców, ale też przede wszystkim możliwościami, tak, i dostosowaniem tutaj do tych warunków, które w Polsce są. Obecnie teraz jest aktualizowana w całej Polsce dla ministerstwa baza lokalów, która mogłaby być przystosowana na lokale dla uchodźców.
Oprócz tego jeszcze oczywiście są planowane programy integracyjne po wyjściu uchodźców ze środka, które zdecydują się żyć poza środkiem. Tam Państwo mają też wyszczególnione kwoty, jakie są przeznaczane na tą pomoc dla imigrantów, na pomoc dla uchodźców, ponieważ wokół tego też naprawdę narosło bardzo wiele mitów, tak, że to jest jakaś niesamowita pomoc finansowa. Tymczasem no to są naprawdę bardzo niskie środki, które pozwolą na takie minimalne utrzymanie się. I teraz, przepraszam, za tą zaczniecie niedyspozycję głosową. I generalnie też są takie wytyczne z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, że wszystko w każdym obszarze musimy współpracować, czyli sektor pozarządowy, jednostki administracji samorządowej, rządowej, jednostki edukacyjne, żeby działać w partnerstwie i tworzyć też po prostu sieci kontaktów, sieci pomocy. Ja pamiętam, jak powoływaliśmy zespół i każda z instytucji, czy to właśnie MOP, czy organizacje pozarządowe, czy jednostki, opowiadały właśnie, jakie na ten moment mają bieżące problemy i jak to można łatwiej, szybciej rozwiązać w byciu, jeżeli jest się po prostu zsieciowanym i w kontaktach, i są u nas też w modelu osoby z Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego, tam z Wydziału do Spraw Cudzoziemców, ze szkół, z organizacji pozarządowych, z uniwersytetów. W każdym tym obszarze tematycznym skupiło się wielu specjalistów właśnie z różnych miejsc. Także to jest bardzo fajna wymiana doświadczeń i wiedzy. Jeżeli chodzi o plan teraz ogólnie taki operacyjny, no to on na razie nie jest jeszcze zaakceptowany. Teraz jest dopiero właśnie będzie konsultowany. No i też znaczy na pewno zostanie ta liczba, do której się rząd polski zobowiązał, czyli około 7 tysięcy osób. No i zgubiłam, przepraszam, wątek. No i generalnie my, Urząd Miejski jako samorząd tak naprawdę może albo wyjść sam z propozycją do Urzędu do Spraw Cudzoziemców, albo być zaproszonym po prostu do realizacji zadań. I to też się musi opierać, właśnie tak jak powiedziałam tutaj, o naszą lokalną diagnozę, potrzeby, możliwości też przyjęcia osób i programy. I dlatego też, bo dużo się właśnie mówi też o tych różnicach międzykulturowych ze strony imigrantów, którzy nie będą się chcieli integrować. Natomiast my po kilku spotkaniach takich właśnie międzysektorowych zauważyliśmy, że też jest jeszcze ta druga strona społeczności przyjmującej. To jest naprawdę kluczowa i powinny być kampanie właśnie edukacyjne, uświadamiające. Urząd do Spraw Cudzoziemców mówi, że są już takie projekty, są nawet gotowe kampanie, natomiast oni w tym momencie, tak jak właśnie mówiłam, czekają po prostu na zielone światło, tak, z MSWiA i z rządu. Też jak rozmawialiśmy tutaj, bo w kontekście tych, na pewno Państwo słyszeli o tych manifestacjach przeciwko imigrantom, naszym zdaniem dla zrównoważenia tej sytuacji powinny być takie, znaczy na pewno potrzebna jest większa wiedza i informowanie, chociażby nawet zakładając, czy właśnie te koszty utrzymania, że te środki to nie są środki przeznaczane nie są przenoszone środki z pomocy społecznej dla osób wykluczonych społecznie, w sensie tutaj naszym kraju, tylko to są środki zewnętrzne, tak? W sensie nie są to środki samorządowe. I kolejna rzecz, tutaj na styku w sensie współpracy z organizacjami pozarządowymi,
też rozmawialiśmy, że potrzebna jest na pewno, żeby to w ogóle rozwinąć, potrzebna jest taka stabilizacja działań. Jak Karla wspomniała tutaj o programie mentorów, no to oczywiście to na jakiś czas jest w porządku, znaczy w sensie, że są osoby, które się angażują w wolontariat. Natomiast na dłuższą metę to musi być jakieś systemowe rozwiązanie i też wsparte po prostu i finansowo, i kadrowo. Nawet wczoraj właśnie szef Urzędu do Spraw Cudzoziemców stwierdził, że najlepiej byłoby, gdyby oni mieli pracownika oddelegowanego do centrum, tak? do lokalnego. No właśnie tak właśnie padł taki pomysł. No ale też z kolei pojawia się problem, czy może pomysł na to, jak dystrybuować środki finansowe. Czy one są na razie głównie centralne, tak? I Urząd do Spraw Cudzoziemców za każdą osobę, czy przesiedloną, czy relokowaną otrzyma przesiedloną 10 000 euro, a za osobę relokowaną 6 000 euro. Tylko należy pamiętać, że to jest koszt całego w ogóle procesu, tak? Od momentu i pracy specjalistów tam na miejscu, z weryfikacji, sprawdzania, transportu. Także no, tak to na ten moment wygląda. I żeby, no, może Państwo mają jakieś pytania, bo tak posłuchałam ten model, powiedziałam tak właśnie ogólnie, jaki jest teraz w ogóle moment. Teraz też w przyszłym tygodniu mamy spotkanie właśnie z przedstawicielem Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, żeby powiedział, jakie będą możliwości dla samorządu